Cuando estamos estresados, apretamos y rechinamos los dientes, sobre todo por las noches. Esto puede parecer inofensivo, pero puede causar muchos problemas. ¿Cómo saber si sufrimos estrés? Porque por las mañanas nos podemos levantar con dolor de cabeza, dolor de mandíbula, los dientes muy sensibles que a veces parece que no nos encajen. La buena noticia es que podemos ayudarte. Existe un tratamiento que son unas férulas de descarga que se ponen en la parte de arriba sobre todo para amortiguar estas fuerzas y que no malgastes tus dientes. No te preocupes, siempre hay una solución. En la Clínica Dental Primer Molí te la ofrecemos.